Hello guys, paisa hai no hai kal video no ka malai ja sabka kini yang wadi kemani bagoi video ro kono banagi mali ya karan nagure ni bagoi ta kayakta din gap ni kata kai tam di bagi connect dengan berai saja yang kai nade pura Podaga berai na ino na pumagano sari ko rawo berai lagi berai tamu berai yo lo berai na busuk na tatok bupang wapang nomor buati bai belai na tatok abo haike no sini borok monu sorong ni langma bon na tatok ke o hayong gosong sawai tongthon yang ngongkin na tatok khoai tuima belai no tui kupulom wati phaimani bagai ngeta bo goro kisa asulai tongmani na di drisho agiwo no ro kono koiman khana ro chong expression boy malai onek dinangkha ma bidnung ne kot khajak da ang torana na yabla tamwa ne kot khani sudu chak sibi tong khana asuk dinni pore taisa boy ma berai kata dia ojaga ocung simi asuk ya kemang borok na phaya asuk goi ko yang ono je masa single no mani abo beranya phayo bo kintu onek ini boya onek ngoyang paro ko bonor no khna o ko ang ro bo scooty ro kia hain ber layo ro saring ang kai borok ber layo ta hain no tam ni baga ang kai ro kaisa berai na ni khub kaisa ka hamsa ka ang thongo drisha asuk ma jaga ro botong mani bagai asuk mana jaga rokta hai rok no hai taisa mara sabai lejar nade mobile tam rok sinmang stongo mora jar mara sabai ga taka engo se engo thang bere he taka mara bere sungkai tini pura bere laiso ka asuk dini pore wati thak mani ble wati mang naka aman mulai berai me yang angkai buat ini kau yang tas ke berai lagi kata yang onanya di bosuk ukuluk dorong borok kubang kamu oh ukuluk nih norok nohori apa nomor mana donek borok kubang kamu ta kai sung tabu kurang berai mana borang kai kicap ini nukrai pun otang ini tunggu tabuk tesen nokan nih kondisi bisa hamtrai ya via ekdom kok notifnya nih palase nah di orang kok tidur kami kah pura timang kumai kana na dinaro nuk nani uklo ko ke tuirok mang sampai ke orang ko taro semana no ya guys naro gedi ani channel lo support khai tong hang kai ba hey tam sarani subscribe khai kawang share khai like khai kai ebo jeman sakang to video rewai tong ko hampana hanya pono jeman toy kai tamu nam kele ko ya yang ngoble boleh bayar guys tamu yang kisah himui nai lagi rata ada bala ada acara ini sih harap penting dong wah serah handsome muka pura ayo mas hut baru fresh payo dah nak kira nanti bose mono bo kana mo sungsa ko han motok jago sini borok ni live rock success ngani bagoi belai no kosto khanya ning nango belai no kosto khanya nango sung ang bo belai no kosto khai tongo hai pono success sing maya ko ngai norok bo success manna ekdin norok bo khaidi kosto khaidi samung khaidi norok bo ekdin ungoi mana no ngai angle tabuk pono 10% pono yaku belai no
kosto kam mang khai ma tongo nung life o success ngani bagoi bui bai kaham sajangnai hamya sajaknai buija sapono sato nung amono khnawai bo khnaya haike ma tongnai nugoi bo nugi haike ma tongnai buija sapono sato buija sapono hinto amono nung pukima monoknai haya sak tamni bagai hingkai nung ekdin jepro nung success ngai apro nung amoni answer rui mana no buina sawai mana no buina bujogoi mana no nung yaba nung success ngai sini kono kok buija sapono sato nung amono hero yawi tonghang kai answer yawi tonghang kai onek sanai amo haino ang wansugu angle amo haino wansugu norok bahai bo wansuk saimia hingkai amono sini live rock belai no kosto tamni bagai jung success ngai main yani bagai jung bo buihai no kam khayo buihai no kosto khayo hai bono success ngai man yako tabuk hingki tipin sa ni bagai sopai lejak dugano iko nai nai di dugan tabuk hingke moi kothong dugano sopai laijak bazar khainani bagoi yango nai nai di lubia rok na halai tongo hingke already tabuk hingke pailai tongo tabuk hingke paya kono kefe laijak hingke tinini blog oro no paika malai next blog